Daniel Plymridge dwi, dwi'n dysgu blwyddyn 6 yma yn Ysgol Ffordd Dyffryn yn Llandudno. Bore da pawb! Bore da, Mr Plymridge! So, 7 mlynedd yn ôl nes I gorffan teacher training fi yn Prifysgol Bangor, ond mae rhaid cyfadda bod da ni dal yn hyfforddi o fewn y swydd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig I fi, achos dwi isio parhau I datblygu a parhau fedru cael yr effaith gorau fedrau'n cael ar plant bach yma. So, mae'n bwysig bod fi yn cario ymlaen I dysgu, cario ymlaen I darllen pethau newydd, bod yn hyblyg, a just dal I wneud y gorau fedrau I wneud dros y plant, really. Mae'n bwysig annog dysgwyr I defnyddio'r Cymraeg mewn ffordd sydd yn hwyl, mewn ffordd sydd yn engaging a mewn ffordd sydd yn accessible iddyn nhw. Mae gennym ni lot o strategaethau gwahanol da ni'n defnyddio yn yr ysgol. Er enghraifft, mae yna un disgybl pob wythnos yn cael mynd â Dewi Draig adre gyda nhw ar diwedd yr wythnos. Maen nhw'n cael gwario'r penwythnos gyda Dewi Draig a wedyn esbonio ar bodyd y llun be maen nhw wedi bod yn gwneud hefo Dewi dros y weekend. Eto, maen nhw'n cael defnyddio patrymau iaith Cymraeg a sgwennu amdan yr gweithgareddau maen nhw wedi bod yn gwneud gyda Dewi. Ond hefyd maen nhw'n rhoi syniad o'r diwylliant Cymraeg na hefyd ar ben defnyddio'r iaith. So mae'n amser cyffroes yma yng Nghymru o rhan y cwricwlwm newydd a swn i'n bendant yn annog pobl I dod yma I ddysgu. Swn I hefyd yn deud I rywun sydd yn meddwl dod I fewn i'r byd addysg bod o'n newydd I ni fel athrawon sydd yn profiadol yn barod a jyst I bod yna I'n gilydd a cefnogi'n gilydd yn symud ymlaen.